Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго иргадулаб передачаялде. Жакъа ниж щвана Матрасе. Туризм цебетӀезе байбихьана нилъер республикалда чанго соналъ цебе. Гьайгьай, гьелде кӀвар кьей цӀикӀкӀунеб буго къо анагӀан. Нилъер республикаялъул гьайбалъиялъ кверде росарал гӀемер руго. Жакъа передачаялда бицине ва бихьизабизе буго гӀемер туристал рачӀунел бакӀал ва гьабизе буго гара-чӀвари гьезулгун. Матласда туристическияб зона, гьелъул гьайбатал байдабигун кьварарал кьураби, гӀатӀидал балагьун бер гӀорцӀулареб ракь, памятникалгун тӀабигӀияб бечелъи, жиндилъ берцинлъи бугеб ракь. РачӀаха балагьизин гьелъухъ гӀатӀидго. Туристазе асар гьабулеб бакӀазул цояб ккола Лев Толстоясе ва Наиб ХӀажимурадие лъураб памятник. Гьеб кӀиде бикьиялъул магӀна ккола Наиб ХӀажимурад хвалчаца вагъараблъи ва Лев Толстояс гьесул хӀакъалъулъ, гьесул къвакӀиялъул хӀакъалъулъ хӀулиялъ хъван букӀин тӀохьода. Гьенисан рагьула гьайбатаб тӀабигӀат. АскӀобго буго мажгит, гьабун буго гьеб цӀакъ гӀажаибго берцинго. Экстрим бокьулезе Матласда буго зиплайн. Щиб гьеб кколеб, кин гьенисан кӀанцӀулебали лъазе гӀенеккизин инструкторас бицунелъухъ. Дун хӀалтӀулев май моцӀалъ сахъар. Багьаялъе бокьилан цалани? 1000 гъурущ. Къойда жани чан чи уни примерно кӀанцӀулев? Къойда жани по-разному. Примерно? Какой количество? 7 чи кӀанцӀарахъи уна, 30 чи кӀанцӀарахъи уна. Возрасталъул ограничение бугищ? Возрасталъул ограничение букӀина, ну, больше 80 лет бугев чи нежелательно допускать. Ну, 80 лет бабушка анцӀуин ахӀанса. КӀанцӀулеб периодалда инехъин вугеван халъ, мун ккун чӀун цо гьединаб ситуация ккун анищ? Гьедин ситуация жеги ккун букӀинчӀо, но кколи бугунани, санахи гьабун бар квар бугун жо. Ага, страховка. КӀанцӀун унаго, гьемерисел рагӀун букӀана, гъоб цо кӀалтӀе щолан халъ цо посередине хутӀула ранилан. Гъоб сунда бараги вукӀунеб, щивун цӀалиги нахъе? ХутӀула, гьуриялда бара вукӀуна, погодалда бара вукӀуна. Если ветер встречный, весок может не долететь. Ага. Ничего там страшного нету, вачӀун данде инструкторас вахъу къватӀи. Всё это делается тоже 3 минуты. Подготовка щиван гьавили, хӀадуризе кколищ прыжокалде? Ккола ккеларищха, цин рачӀине, рани рачуну, ретӀун экипировкаги, проверка гьабула цӀакъ мухӀканго, лъола каска, хадув рачуну, бан тросалдаго гьабула инструктажги, гьабиз кколеб жоги бицуна, ритӀула. Унти цӀехолищ, унтарав чи вугищ, халавлищ? ЦӀехол, унти, унти бегьулари? Унти, например, гьанже ракӀ унтарав чи, жиндирго хьали ракӀ унтарав чи час белищ бегьуларо. Ага. Цо кӀиялъе переломал. Перелом, цо малейший перелом бугониги, нежелательно подпускать, об экипировка рачун къаркъала букӀа кезел не допускаем. ТӀокӀ гьедин унтилан, тӀокӀ къварихьи унти бугони, чагьадуна. Несчастный случаялъул бицана, нилъа лъалаха ккун вукӀан цо гьединаб случаялги, букӀанищ, обморокалде арал ригьинаризабун ккарал? РукӀинчӀо. Жиги цо случай букӀун, эмоции свои выдают, но Обморокалда яра гьедин цо хӀакълас ажу жеги букӀинчӀо. Гьединлъуго бицунеб кӀаго вокьун букӀана гьекъезе медиказул, цониги медик вукӀунищ, яги ахӀизищ кколин? АхӀиз ккола, ам нижерго ани аптечка кинаб жо букӀуна, вдруг что, уже, а так хӀадурал рукӀунищ гьединаб ситуация? Ниж хӀадурал рукӀуна, гьедин ситуация ккечӀого вукӀин. Весалъул бицани, кигӀанси цӀайи выдерживать гьабулеб тросалъ? Выдерживать жибго тросалъ изан гьабула. Ну, нижеца анис риччал гӀадамал рукӀун батӀи-батӀия. Например, опять-таки погода. В основном нижер букӀун 90 килограмм ограничение, больше 90 не подпускаем. И от 30, от 40 экипировка данде кколелги химал гьедин гритӀул. КӀанцӀулаго яги кӀанцӀулеб периодалъ жани гьабизе бегьулеб, бегьулареб движение букӀунищ? БукӀуна. Единственное, дуца гьабизе бегьулареб движение букӀуна, тросалда роликалда квер хъвазезе бегьуларо эхеде борхун, хутӀарщинаб жо, щиб жо гьаниги, къварихьи унаро. ЦохӀо чи гурони виччаларо? Виччаларо, цо-цоккун гурони виччаларо. Бищунго ракӀалда чӀараб случай букӀанищ хӀалтӀудизабуна жан? БукӀана жай уна, гьанир изагӀар рукӀуна, гӀодилего рачӀуна, гьанир мехалда. Гъоркье щвезегӀан чӀичӀидил рукӀуна. Просто цо байбихьараб ракӀ буцӀуна. Гьедин жал рукӀуна. Кепун цо дагь хабар кӀалкӀалго батӀищихъо. Бицаралдаса бихьараб беццараб букӀунелъул рачӀаха гьенисан кин кӀанцӀулебалиги хал гьабизе. Рала тӀад хасал рачалаби, лъикӀ щула гьабула ва бицуна кин щиб гьабизе кколебали. Квералъ. Кваранахъалъанци разгонги босун уна хъущтӀун, гьагъаб тропинка лъугӀулеб бакӀалъанци, 3 секунды, желательно, биччазе гьабула. КӀияб кверги биччан, спокойно уна при желании. Вот долететь гьавулаго финишалда, ноги надо согнуть, чтобы не ударить. Остальное всё нормально. Благополучного полёта. Так, принимайте. Запускайте. Ана. Кверал иччай. Нилъер ракьалдехун букӀараб бербалагьиялъул ва гьанже гьеб бихьигун рекӀее гьабураб асаралъул бицана Москва шагьаралдаса рачӀарал гьалбадерица. Первый раз в Дагестане. Я без ума влюбился в Дагестан, честно скажу. Очень-очень нравится, и такая красота. Фотографируешь, фотографируешь, понимаешь, что фотография — это не то, надо ещё приезжать, смотреть, смотреть и смотреть. Вот. По горам лазить, экстрим. Круто. Мы с сыном тут недавно говорили, что у нас стереотипы. У меня были стереотипы эти вот, свирепые кровожадные горцы. Вот, да. И когда я начала общаться с местными людьми, всё оказалось совершенно противоположным образом. Настолько доброжелательные люди, настолько приветливые. Я вот прям в восторге просто от места, от людей, от такой природы, от такой красоты. Замечательно. Что больше всего впечатлило? Впечатлило? Горы. Горы, да. Ну, горы, да, именно горы, именно вот путешествия. Ну, мы были в Сулакском каньоне, да, в Дубках были. Да, вот сейчас вот мы сейчас здесь на водопаде, мы на Тоботе были, ну, то есть вот сейчас поедем в теснину, название забыл. Карадахская. Карадахская теснина, да. Ну, вот эти вот вещи. Ну, очень красиво. Ну, в Гунибе мы остановились, вот второе место у нас в Гунибе. И вчера мы в Гамсутль ходили пешком. О, да. Антошка не пошёл. Не пошёл. Мы вдвоём с палками, но мы дошли. И тоже интересно, очень И очень красиво. Оно стоит того, да, побывать. А что касается цен, как считаете? Цены? Ну, какие-то тут смешные цены. Втроём. Ну да, на еду, если брать еду, фрукты, это вообще... Объедаемся до фруктов. Фрукты, это просто песня. Арбузы вообще очень вкусные. Абрикосы сладкие, как мёд. А блюда какие пробовали национальные? Пельмени. Не, не пельмени. Как это? Курзе. Курзе, да. Курзе, чуду. Курзе, чуду, хинкали, хинкал. Хинкал, да. Ну, ели и суп этот, который, ну, А горный чай? Горный чай пьём постоянно, да. Чай это вообще чай. Он везде разный, да. Вкуснятина. И сладости тоже местные. Вчера был самый вкусный почему-то там. А ещё ягодный чай нам дали где-то. Тоже прям Да, да, да. Изумительно. Ягодный со смородиной, с малиной. То есть мы все в впечатлениях. Но вчера, после того, как мы с Гамсутля спустились, чай был самый вкусный. Ну, потому что да. Друзьям будете рекомендовать? Конечно. Ой, конечно. Обязательно. И нам рекомендовали, и мы порекомендуем. Да, нам тоже рекомендовали, потому что какое-то, ну, не такое, неизвестное место, ну, мало народу сюда едет, да, и как-то мы опасались, а на самом деле Стоит того. Всё по-другому оказалось. Очень круто. Так что спасибо вам большое за гостеприимство всем. Спасибо. Нилъер халкъалдехун гьединаб адаб букӀин буго аслияб жо. Туристазе рачӀине бокьулел бакӀал кинал ругел, кинаб асаргун тӀадруссунелали бицана этнотуризмалъул гидас. Бищун гӀемер щвана цо гьаб Хунзахъ тӀалъиялде. И туристазеги бищунго бокьулеб ккола гьаб Хунзахъ маршрут. Киналго гӀажаиблъун хутӀула гьаб бихьараб берцинлъиялдасанги, гьава-бакӀалдасанги. Жакъа гӀицӀгони нижер фирмалдасан рачӀана гьаниб лъабго цӀураб машина туристазул. Нужеца гъол туристазда бицунищ гьаниб рукӀа-рахъиналъул? Бицуна, бицуна, конечно, бицуна. ХӀатта даже ХӀажимурадил бицуна, цинги Хунзахъ Россиялъул бицуна тарих, цинги Кавказалъул рагъул бицуна тарих, гьеб гуреб цогидабги. Бищунго щиб гьезие бокьулеб туристазе? Бищунго гьезие бокьулеб бакӀ буго гьаб Матлас, гьаб берцинаб авлахъ. Водопадалги, конечно, гьелги рокьула киназего. Ункъго водопад нижеца бихьизабула гьаниб Хунзахъ туристал рачунеб мехалъ. Цинги ниж ахиралде уна МочӀохъ хӀоралъухъги. Гьура кванала, аваразул квенги нижеца кьола туристазе, цинги гьединлъидал нижер маршрут лъугӀуна гьелдалъун. А так бищунго экстремальный нужер маршрут щиб кколеб? Экстремальный, киназдаго гьоркьосай. Экстремальный маршрут дида кколаха Гамсулъ абуниха, магӀарул мацӀалъ гьеб маршрут кколин. ГьабсагӀаталда тӀадран ине руго Матласда хӀалтӀаби ресторангун гостиницаби раялъул. Гьелъул хӀакъалъулъ бицун букӀана Дагъистан Республикаялъул бетӀер Сергей Меликовасе нилъер ракьцояв, Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялде депутат Хучбар Хучбаровасги. Гьайбатаб ва гӀажаибаб бакӀ балагьулел рукӀуна режиссерал кино берцинаб лъугьиналъе. Щай бегьилареб нилъер гьаб ракьалда гьеб бахъизе? ГӀажаиблъи жиндилъ бугеб бакӀ бугилан тола дица гьаб къварилъи. Гьаниб цӀакъ хехго хисула гьава цӀороралде. Гьогьомун букӀуна. Дица тола цоги цӀакъ берцинаб кино бахъизе бегьиланин гьаб къварилъиялдайилан. Матласда лъел чвахи бугеб бакӀги буго цӀакъ рекӀелъе бортулезул цояб. ВачӀуневщинав гьобол гьеб бихьичӀого, гьелъул чвахиялда гъоркьан инчӀого тӀад вуссунаро. Гьай-гьай, ниж гьенире щвараб заманалъги гьенир гӀемер гӀадамал ратана. Абизе ккола гьаб водопад хасалоги гӀадамал данде гьарулеб бакӀ букӀин, хӀатта цӀер чӀвайгун экстрим бокьулел рачӀуна ЦӀоротӀасан харизе. Гьабула щибаб соналъ батӀи-батӀиял шагьараздаса специалисталги рачӀун, гьеб спорт бокьулелги рачӀун ледолазаниялъул къецал. Гьенисан рекӀее гьабураб асаралъул бицана дие Екатеринбург шагьаралдаса ячӀарай Кузьмина Екатеринаца. Гьей гӀажаиблъизабун йиго тӀабигӀаталъул берцинлъиялъ ва гьелдаго цадахъ гьелъ кӀвар кьун буго нилъер миллат цӀунун, адаб гьабун, ретӀа-къай гьабиялде. ХӀатта дун гӀажаиблъизаюна гара-чӀвари гьабилелде гьелъ жиндица чӀинчӀу чӀвазе кколищан дида цӀехараго. Узухъда руго батӀи-батӀиял гьалбал, нилъер адаб тараб жо жиндихъаго ккеладайилан хӀинкъаралги, гьелъул цӀакъго ургъел гьабуларелги. Амма дица тола туристазул ретӀа-къай гӀорхъолъан инчӀеб бугони лъикӀ букӀинанилан. Гьелде кӀвар кьезе ккела гидазги. БицинчӀого гӀоларо гьезие сордо базе ругел рукъзабазул, щибаб рокъоб буго чӀезабун рукӀине кколел шартӀал, буго къваригӀараб техника ва гьеб гуреб цогидабги. Туризм цебетӀеялъул пайдаялъул бицани, гӀемерал гӀадатиял гӀадамазе щвана хӀалтӀи. ЦебетӀолеб буго магӀишат. Гьанибги гӀиси-бикӀинал тӀагӀел-гӀучӀ бичун гьабулеб буго бетӀербахъи. Гьединазулгун гьабуна дица гара-чӀвари. Гьал позициял росанани, гьаб буго орех цӀулакьу. Гьас цӀулакьуги ани, фундукги ани. Гьеб мехалъ гьале гьаб жо буго, допустим, витаминлъун нижецалда таблетка такая. Гьаниб гъорлъ буго фрукты, термообработкаги гьечӀи, гьехалъ витаминал. Значит, дальше рилълъанани, гьазул батӀи-батӀи сортал рукӀуна, сокал рукӀун батӀи-батӀия. Гьеб мехалъ жани грецкий орехги, ну, бицана хъайб. Ну, гьалги гьелго жал руго, киналго фруктал руго батӀи-батӀи жани. Гьале вообще мощный жо. Нужецаги. Я, гьалда гьаб буго орехги, мёдги, эхалъ. Киналниги рачӀа, киназги лъикӀ жо, бетӀерги хӀалтӀизе гьола. Гьеб мехалъ гӀадамалги цӀодор лъугьун. Гьаб кинабни гьаб квен кваналев вугонани, чиясе тӀадагьабгоги чувствовать гьола. Гьеб мехалъ бетӀерги хӀалтӀул лъикӀ. Кьижунги вукӀунаро. Эхалъ, гьале гьаб жол цӀару пастила, литературный название буго алъул смоква. Гьаб буго, значит, старинный русский, русазул букӀара еда ккола гьаб. Гьанчи гьаб жо буго нилъерго цӀулакьудул урба. Вот, бихьули, але, гьадинаб жо ха, ну, гьаб, в принципе, цо бачӀана нилъерго чагӀаца бичизе, ну, гьаб, щи жо гьаб, сосуд хисизе йо, сосудги хисилаха, так, лядин сосудат жаниги тӀун, нилъеца нилъерго цӀулакьудул урба бичизе його туристазе. Гьеб мехалъ биччанте лъазе нилъер умумузул гьабулеб букӀара, гъорлъи тӀаде гьолеб жо. Бицун дица азда, топлёное масло гьолил ола, гьоцӀоги гьолил олаха, эхалъ цӀулакьугиха, опять-таки. Гьале подарочный наборал, кутакал тӀад рокьула, росула уна. Ну, гьабги буго гьоркьо, гьабги цо чай, жо бокьул чагӀаца гьебги унаха. Гьа, цоги щивасин. Гьале нилъерго сосновая пыльца, нилъер магӀарухъ гӀадамаца бакӀарара, гьезда бихьара къо бахъине букӀине эзеги кумек гьола. Гьа, гьабги гьебго цӀулакьу буго, нилъерго гьаниб гъоркьа лъагӀелихъ бакӀарара, значит, изан къоги бихьун, значит, гьезиеги кумек гьабун бичизе лъун буго. Хьонал руго гьал, хьонал руго гьале батӀи, гьанчи гьаниб бугщин жол хадужиги дун гъун гьечӀо. Бищунго кинаб бокьулеб? Бищун дие фундук бокьула, битӀарайцани. Нижер бищун бокьули чучхъела. А бакӀалда инжир, гьани орех. Инжир чередуется с орехом. Гьале цоги кутакалда беццара, значит, лъикӀа, тӀагӀама, пользаги цӀикӀкӀара чучхъела. Гьаниб буго бащда къотӀун лъура грецкий орех. Гьале бищун цӀакъа жо. Кванай, лъикӀа щин жоги дулзай, гьеб мехалъ бетӀерги хӀалтӀизе, эхалъ лъикӀа щина пикрайги гьай, рилълъархъа це. БукӀуна гьединго бичулеб нилъерго гьоцӀдерил гӀарцул устарзабаца гьарурал батӀи-батӀиял баргъич-курхьин, рахсал ва гьеб гуреб цогидабги. КӀкӀер-кӀкӀерал тӀугьдузулги цӀураб ракӀалдаса унарел байдаби, бацӀцӀадаб гьава, гьайбатал бакӀал, тарихгун рукӀа-рахъин. Гьелъ киналъго кӀудияб асар гьабула гьанире щваразе. Нилъер халкъалъул рагьарал рацӀцӀадал ракӀаз кверде росун хутӀула тӀаде рачӀарал гьалбал. Весь мир приходит сюда отдыхать. Почему? Потому что здесь природа очень хорошо, очень красивая. Дагестан тоже красивый город. Это вопрос нет. А Хунзах вообще супер. Почему? Потому что здесь шашлыки хорошо готовятся, здесь кухня хорошая у нас, здесь отдыхать. Всё есть. Чего нету? Всё есть. Из Баку, из Москвы, из Волгограда, из Минвода. Везде сюда приходят. Почему? Потому что Дагестан хороший город. Наш город, я так думаю. Почему? Потому что я не местный, разговор об этом не идёт. Просто Это город, самый прекрасный город, я так думаю, мира. Гьалеха, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб макьасде гьабураб сапар. Нужее нижер канал цӀа бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги.